Une démocratie est pas un État religieux. Une démocratie est pas un État religieux. Une démocratie est pas un État religieux. Voilà ce que demandent ces femmes rassemblées sur la place des Omeyyades, dans le centre de Damas. Voilà ce que demandent ces femmes rassemblées sur la place des Omeyyades, dans le centre de Damas. Voilà ce que demandent ces femmes rassemblées sur la place des Omeyyades, dans le centre de Damas. Accompagnées de centaines d'autres manifestants, accompagnées de centaines d'autres manifestants, accompagnées de centaines d'autres manifestants, tous réclament un État laïque et une vraie place pour les femmes dans la Syrie post-Bachar al-Assad. Tous réclament un État laïque et une vraie place pour les femmes dans la Syrie post-Bachar al-Assad. Tous réclament un État laïque et une vraie place pour les femmes dans la Syrie post-Bachar al-Assad. Je suis ici parce que je pense que toutes les femmes et tous les hommes de Syrie doivent être présents. Je suis ici parce que je pense que toutes les femmes et tous les hommes de Syrie doivent être présents. Je suis ici parce que je pense que toutes les femmes et tous les hommes de Syrie doivent être présents. Car pour la première fois, nous avons le sentiment d'être présents. Car pour la première fois, nous avons le sentiment d'être présents. Car pour la première fois, nous avons le sentiment d'être présents. De pouvoir parler et nous exprimer. De pouvoir parler et nous exprimer. De pouvoir parler et nous exprimer. Et de nous écouter les uns les autres. Et de nous écouter les uns les autres. Et de nous écouter les uns les autres. Cette manifestation est en effet une première depuis que le groupe rebelle Hayat Tahrir al-Sham a renversé le régime de Bachar al-Assad. Cette manifestation est en effet une première depuis que le groupe rebelle Hayat Tahrir al-Sham a renversé le régime de Bachar al-Assad. Cette manifestation est en effet une première depuis que le groupe rebelle Hayat Tahrir al-Sham a renversé le régime de Bachar al-Assad. Le 8 décembre dernier. Le 8 décembre dernier. Le 8 décembre dernier. Si ce groupe anciennement lié à Al-Qaïda, si ce groupe anciennement lié à Al-Qaïda, si ce groupe anciennement lié à Al-Qaïda affirme avoir pris ses distances avec le djihadisme, affirme avoir pris ses distances avec le djihadisme, affirme avoir pris ses distances avec le djihadisme, mais promis de garantir les droits de tous, mais promis de garantir les droits de tous, mais promis de garantir les droits de tous. Les propos de l'un des porte-paroles du gouvernement. Les propos de l'un des porte-paroles du gouvernement. Les propos de l'un des porte-paroles du gouvernement inquiètent et attisent la colère des Syriennes. Inquiètent et attisent la colère des Syriennes. Inquiètent et attisent la colère des Syriennes. Obaïda Arnaout a déclaré. Obaïda Arnaout a déclaré. Obaïda Arnaout a déclaré qu'il était prématuré que les femmes soient représentées à des postes ministériels ou parlementaires.
qu'il était prématuré que les femmes soient représentées à des postes ministériels ou parlementaires. Qu'il était prématuré que les femmes soient représentées à des postes ministériels ou parlementaires. Alors même qu'elles occupaient 20 à 30% de ces postes sous le régime de Bachar al-Assad. Alors même qu'elles occupaient 20 à 30% de ces postes sous le régime de Bachar al-Assad. Alors même qu'elles occupaient 20 à 30% de ces postes sous le régime de Bachar al-Assad. La femme syrienne ne doit pas seulement être une partenaire. La femme syrienne ne doit pas seulement être une partenaire. La femme syrienne ne doit pas seulement être une partenaire. Mais elle doit être celle qui dirige. Mais elle doit être celle qui dirige. Mais elle doit être celle qui dirige. Car elle est connue que dans les guerres. Car elle est connue que dans les guerres. Car elle est connue que dans les guerres. Les hommes voyagent et meurent. Les hommes voyagent et meurent. Les hommes voyagent et meurent. Et leur nombre diminue. Et leur nombre diminue. Et leur nombre diminue. Les femmes deviennent celles qui contrôlent tous les aspects de la vie civile. Les femmes deviennent celles qui contrôlent tous les aspects de la vie civile. Les femmes deviennent celles qui contrôlent tous les aspects de la vie civile. En attendant les élections promises après la période de transition, En attendant les élections promises après la période de transition, En attendant les élections promises après la période de transition, une révision de la Constitution est en cours. Une révision de la Constitution est en cours. Une révision de la Constitution est en cours. Les manifestants espèrent donc que le message de leur rassemblement est clair. Les manifestants espèrent donc que le message de leur rassemblement est clair. Les manifestants espèrent donc que le message de leur rassemblement est clair. Pas de pays libre sans femmes libres. Pas de pays libre sans femmes libres. Pas de pays libre sans femmes libres. Une démocratie et pas un État religieux, voilà ce que demandent ces femmes rassemblées sur la place des Omeyyades, dans le centre de Damas. Accompagnés de centaines d'autres manifestants, tous réclament un État laïque et une vraie place pour les femmes dans la Syrie post-Bachar al-Assad. Je suis ici parce que je pense que toutes les femmes et tous les hommes de Syrie doivent être présents. Car pour la première fois, nous avons le sentiment d'être présents, de pouvoir parler et nous exprimer, et de nous écouter les uns les autres. Cette manifestation est en effet une première depuis que le groupe rebelle Hayat Tahrir al-Sham a renversé le régime de Bachar al-Assad le 8 décembre dernier. Si ce groupe anciennement lié à Al-Qaïda affirme avoir pris ses distances avec le djihadisme et promis de garantir les droits de tous, les propos de l'un des porte-paroles du gouvernement inquiètent et attisent la colère des Syriennes.
Obaïda Arnaout a déclaré qu'il était prématuré que les femmes soient représentées à des postes ministériels ou parlementaires, alors même qu'elles occupaient 20 à 30% de ces postes sous le régime de Bachar al-Assad. La femme syrienne ne doit pas seulement être une partenaire, mais elle doit être celle qui dirige, car elle est connue que dans les guerres, les hommes voyagent et meurent et leur nombre diminue. Les femmes deviennent celles qui contrôlent tous les aspects de la vie civile. En attendant les élections promises après la période de transition, une révision de la Constitution est en cours. Les manifestants espèrent donc que le message de leur rassemblement est clair : pas de pays libre sans femmes libres.